Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dan anak segala musyrikin yang mati yang belum balik dimasukkan syurga, maka ia daripada isi syurga jua. Khadam bagi isi syurga. Anak orang kafir yang mati yang mantang ubud, yang galam balik, nyan mandum-mandum anak kafir nyan damang syurga. Nyan tamang syurga kena pegah. Gepejit li Allah Ta'ala anak kafir yang ubud nyan ke khadam bagi isi syurga. Dan dayang bagi isi syurga. Bahkan anak kafir tamang syurga. Karena yang tamang syurga orang-orang yang hana dosa. Sedangkan anak mit, baik iaitu muslim ataupun kafir, karena mantap ubud mana hana dosa, tamanglah dia itu syurga. Nampak kimu? Dan ahli fatrah, yakni kafir yang antara dua nabi yang tiada sampai suruhnya kepadanya, yaitu mauquf pekerjaan mereka itu kepada Allah Ta'ala. Zaman fatrah, orang-orang yang zaman fatrah, dah orang yang zaman fatrah, yaitu orang kafir yang di antara dua nabi. Di antara dua nabi. Gak angkat Nabiullah Isa ke langit. Antara getren Nabi Muhammad, gutus Nabi Muhammad, yang gekun dengan zaman fatrah. Yang hana sampai seruhan kepadanya. Berarti waktu Nabiullah Isa hana truk seruhan kenan. Yang gekun zaman fatrah je mana? Ubena kafir yang masanya yang ditawakufkan pekerjaan mereka itu kepada Allah Ta'ala. Apa makna ditawakuf? Artinya terhenti pekerjaannya itu kita serahkan kepada Allah Ta'ala. Hanya tak pegah asal neraka. Sekalipun dia itu kafir. Karena hana truk wahyu. Kajilah Bang Pi. Inilah yang wajib kita benar sekaliannya. Dan kita iktikad hak sekaliannya. Maka ia daripada akaid yang dikhabarkan oleh Sadiqul Musaddiq. Orang yang benar lagi membenarkan, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan kata Syekh Sanusi rahimallahu anhu, wa yajma'u makna hadhil aqaidi kulluha la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah itma'na uluhiyah istiqna'u ila lahu an kulli masiwah waftikaru kullu masiwahu ilaihi. Dan menghimpunkan segala makna akaid yang dipilih yang dahulu sebutnya. Dan yang 20 yang dahulu sebutnya. Dan lawannya pula daripada 20. Dan yang zaid. Dan lawannya itu di dalam kata Maula La ilaha illallah. Karena makna ketuhanan itu terkaya Tuhan daripada tiap-tiap barang yang lain. Dan berkehendak oleh tiap-tiap yang lainnya itu kepadanya. Jadi menghimpun segala makna akaid. Makna akaid itu keimanan, iktikad katanya. Nah ke yang 20 yang kau sebut ilikut. 20 lawan daripada yang sebutnya. Iaitu yang mustahil. Dan yang harus
nyan mandum-mandum menghimpun dalam kata-kata la ilaha illallah. Nampak? Maka di saat lagi tanya, takun makna la ilaha illallah, inan ditanya dua buah sifat iaitu sifat istiqna dan sifat iftikar. Makna istiqna, terkaya Allah daripada selain, yang gekun dengan iftikar berhajat selain kepada Allah Ta'ala. Maka pada saat lagi tanya, kita baca la ilaha illallah, nyan ilap dua buah sifat kenan, iaitu sifat istiqna dan sifat iftikar. Yang saya kata, yang gekun dengan istiqna terkaya Allah Ta'ala daripada selain, yang gekun dengan iftikar menghajat selain kepadanya Allah Ta'ala. Nampak? Faedah. Bermula huruf dua kalimat. Itu 24 huruf. Huruf. Huruf dua kalimat itu 24 huruf. Dah huruf dua kalimat. Kalimat la ilaha illallah dengan kalimat Muhammadar Rasulullah. Yang jumlah jih nak ke 20 huruf. Dan hikmah yang demikian itu bahawa adalah malam dan siang 24 saat. Bu hikmah Allah Ta'ala menjadikan kalimat syahadat tauhid dengan syahadat rasul nak ke 20 huruf. Karena si ura si malam nak ke 20 jam. Dan tiap-tiap satu huruf itu mengkifaratkan bagi dosa yang pada satu saat itu. Si berangkasau diucapkan kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Sabah huruf tak ucap yang dapat mengkafaratkan dosa getanya iaitu sabah sejam. Kerana menunggu perang, si huruf si malam 20 jam. Sedangkan hurufnya 20 buah cit. Maka di sabah yang tu dikafarat sejam. Menurut lagi perang laganyan. Baik itu nak la. Berarti kafarat sejam. Arti kenyan makna yang dia perang. Takun tetap teruk la ilaha illallah. Berarti keperbandingan yang dia perang. Sabah mana huruf la takun di kafarat sejam. Kan watai takun kalimatnya itu yang memadai takun la mentang. Ataupun takun la ilah mentang. Tidak boleh. Mereka takun la ilah. Ini sama dengan kata perang lain yang hana Tuhan. Nampak? Nampak mangpi. Maka barang siapa mengata segala sekalian mengkafaratkan dosa sehari semalam. Berarti si berangkasau itemkun la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Maka dapat dikafaratkan tebusan kita yang daripada dosa si uro si malam. Ya? Tak lem pun lah. Mata tak tanya kan asal kakun buta tepu makna yang dikandung dia mana. Ada takun la ilaha illallah yang berilap lagi tanya yang sifat istiqna dan sifat iftikar. Yang empat yang nak jelas. Yang dah siapa yang dosa ubud. Atau itulah dengan dosa yang bertanggung kepada dosa ubud. Maya dosa raya baru ampun nak dengan taubatan nasuha. Kekira. Yang kekira cit. Yang ke hantu meratib mentang. Hana nitop dengan Muhammadar Rasulullah. Mesti hana nitop. Berarti kan ke hantu huruf.
Kerana mana kumpulan daripada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 20 huruf kumpulan ji. Memina ke la ilaha illallah mentang. Ka hantrok. Bak doa tu. Doa menang sih, payah dapat betul. Kira berdoa payah dapat betul. Mesti dapat betul. Coba doa Allahumma ja'al akhir kalamika dan juga ya jalina. Nak dunia qaula la ilaha illallah. Nak utama Muhammad. Hana payah. Nya dasar doa je lagi yang kawarid. Nya yang nak perasakan sebabnya dasar untuk mengatakan kalimat syahadat tauhid dengan syahadat rasul. Nyata yang doa je mana tam lakai tanya berakhir daripada kalam katanya dengan kalimat la ilaha illallah. Karena yang akhir kalimat katanya dengan la ilaha illallah, akhir kalam katanya dengan kalimat la ilaha illallah. Apa makna akhir je? Hanale perkataan sesudah perkataan la ilaha illallah. Nyan yadkhulul jannah bi ghairil hisab. Tamang syurga dengan tiada hisab. Yang bak talqin urang sakinnya, nak disunatkan tamah Muhammad Rasulullah. Hana disunatkan mutamah Muhammad Rasulullah. Pakan hana sunatkan mutamah Muhammad Rasulullah. Wate tatalikin lagi tanya urun naz'a, urun kana behmu. Dikarenakan nyan kan tak pertama Islam. Nampak? Kenakan untuk tak pertama Islam. Yang disunatkan ataupun yang jadi kewajib dia tanya benar dua buah kalimat yang tak pertama Islam orang ataupun sia orang kena mati. Ni talqin ni rana kerana sunat dah tanya apabila orang kafir takalan kena mati sunat talqin dengan dua buah kalimat. Ni kepuinan man dua buah kalimat. Karena nget mati je dari Islam. Tahu? Sedangkan yang talqin menolak tanya, nak ke orang Islam berarti hana makna lek boleh tertamah dengan Muhammadur Rasulullah. Yang empat yang hana jelas. Dan lagi hikmah 7 kalimat watatakalan. Kalimat la ilaha illallah mono takalan di segi huruf 20 per huruf. Takalan di segi kalimat iaitu 7 kalimat. Dan lagi hikmah 7 kalimat karena maksiat pula 7 anggota. Karena yang kebiasaan datangnya maksiat itu melalui daripada 7 anggota. Maka barang siapa mengatakan kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah maka dapat dikafaratkan dosa getanya yang 7 buah anggota benar. Faham Yul? Iaitu 2 telinga. Yang biasa kita pegah. Datangnya maksiat melalui daripada 7 anggota. Dah 7 anggota. 2 telinga. Dan 2 mata. Dan lidah. Dan perut. Dan 2 tangan. Dan 2 kaki. Nampak ke Imam? Gimana? Naruh lambung. Yang kepakan ni kenan. Karena yang pur saja itu tetap ni pertamang saja kenan. Ana sensor. Kampung. Nanti. Dan lagi pintu Jahanam. 7. Nampak? Hikmah yang dipegah. Kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 7 buah kalimat.
karena yang kebiasaan. Datang maksiat melalui 7 buah anggota. Berarti satu kalimat dapat ditebus satu anggota. Hikmah yang lain. Kenapa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 7 buah kalimat? Karena pintu neraka jahanam ke 7 buah pintu. Maka tiap-tiap satu kalimat mengkafaratkan satu maksiat anggotanya dan menutup akan tiap-tiap satu pintu jahanam dengan karunia Allah dan rahmatnya. Saya bilang kasau. Item kun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah jemuna. Ke dapat ditebus segala dosa 7 buah anggota dan dapat menutupi 7 buah pintu neraka jahanam. Yang 4 dia nak jelas. 7 anggota mana? 2 telinga dan 2 mata dan lidah dan perut dan telinga. Berapa? 2 tangan dan 2 kaki. Karena ia nak pegat 2 telinga dan 2 mata dan lidah dan perut dan 2 tangan dan 2 kaki. Yang tak betul tu yang maksud sini. Apa yang kedudukan yang maksud sini yang? Yang 2 je kekera kepada sabah ataupun hansip gumi sabah. Dua, ber, 5, 6. Mata tabo. Dua kan? Kita tabo lagi dah. Anak hidung. Anak hidung. Astagfirullah. Mati ramai hidung. Ini kote salah dah. Bukan. Oh, banyak. Bukan. Yang kian pihak kaji, le apa memangnya yang 2 je mana? Kira kepada sabah ataupun memang tit nasib kubur. Yang untuk tadabbur ya pihak kalah dalam kitab lain. Yang untuk perkuat terkun. Sebagai dalil. Mestilah kita lain dan nak perah. Kita mah dengan hidup. Berarti kita punya kurang gemih sabar. Kan kurang gemih. Yang tukang cetak, hansip dia cetak. Waktu tahitan lah kita lain pemaji. Kadang-kadang yang 2 buah anggota je mana, getong kepada 2. Yang kena wah. Ketahui olehmu adalah sekalian daripada kelebihan zikir yang tersebut itu. Sama ada zikirnya mengkait atau zikir mutlak. Buku zikir yang berkaitan tengok tamratib la ilaha illallah Muhammad Rasulullah benar. Yang kedudukan je buku mengkait ataupun mutlak. Apa makna mengkait? Putar khusus kepada lih-lih sembahyang ataupun watai-watai tertentu yang kemukayat. Ataupun mutlak hanakalan kepada watai tertentu. Berangkajan jut. Dan zikir yang mutlak itu tiada disyaratkan dengan adab. Nampak? Zikir yang mutlak. Mana kena ada 2 zikir. Na zikir yang muqayyad, na zikir yang mutlak. Maya zikir yang mutlak nyan hana gesyaratkan dengan adab. Berarti ada hana wudu, sah. Serasa tajak, jud ada perkara. Serasa taduk,
Jut ada nama kan bak tempat-tempat yang gelarang. Nang faham? Nang faham? Dan kelakuan. Tetapi dengan memeliharakan adab itu terlebih aula. Ya, menurut kerana tak meratib berangkajan kena berajut. Tapi apabila lagi tanya, tak jaga adab, nyan terlebih get. Nyan berkusuh dia perah. Dan zikir muqayyad, iaitu yang dikerjakan dengan waktu yang tertentu. Barang yang ditentukan oleh syekhnya. Zikir yang muqayyad. Nah ke zikir-zikir yang ka kepedentai leguraya. Cara kun. Pukul tajam, pukul berpelan. Niat ikut petunjuk guraya. Yang kekun yang muqayyad. Berarti harus tak amal katanya. Lagi perintah guraya. Nang faham? Oh syarat anda perahyan benar wudu. Syarat katanya bertutup aurat. Syarat katanya menghadap kiblat. Yang benar daripada petunjuk guraya. Berarti wajib data katanya. Watai lagi dia tak amai. Dikir yang pesan daripada guraya jih mana. Yang kiban yang lagi kesyarakan. Menan harus dapat buat. Oleh guraya pada waktu yang afdal. Seperti kemudian daripada subuh. Nampak kau kepentingan mana? Kiban kung kurai. Oh berarti tak amai lagi tanya. Zikirnya lihat sembahyang subuh. Berarti dasarnya tak harus tak pebut lihat sembahyang subuh. Dan insya, lihat insya. Dan sahur. Yang pemanya bedah bawa te sahur. Inan and amai lagi tanya. Pebut lagi tanya. Maka wajib datang tanya tak ikuti. Dan lainnya. Maka adalah segala adab yang tersebut itu dahulu pada pasal yang ketiga tak dapat tiada daripada memeliharakan dia supaya memberi bekas pada hatinya. Nampak? Berarti hanjit han lagi tanya. Tak jaga adab-adab yang lagi yang kagu utarakan bak pasal rawai. Kepun yang wajib dia terjaga ngat membekas pada hati. Karena apabila lagi tanya tak amai sesuatu hanasib syarat nyan han beri bekas pada hati. Betapa banyak orang-orang membaca sama dia. Betapa banyak orang-orang yang berzikir tapi tidak menjiwai dalam hatinya. Hantim khusyuk. Apakah hantim khusyuk? Karena hanasib syarat dan adab-adab yang lagi diperintah. Nampak ya nampung. Punah nak tayang. Segala daca tarikat tentu kan. Diperintahkan lebih laginya. Lebih sembahyang. Semai tanya kadang air damaikan, kadang dia tinggal. Kadang hari damai tapi dia tinggal. Itu dosa. Ya ke? Menya kedukan tanya yang azhar dan apa hana je ke dosa. Menya tanya azhar. Hana wate itu tak pebut bawa wate yang kagak tentu. Nyan hana je ke dosa. Menya beer ni betul. Yang ke dosanya dosa dari segi hana tem tunjuk hana tem ikut petunjuk urai. Kena raja ke dosa ji. Ya. Karena hukum amalnya sunat. Ya, rana meratib ke ranian sunat. Tapi mereka kata cok tarikat, nya wajib lagi gurih pegah. Makanya nekalan dasar rawai, nya urung yang dicocok tarikat yang nak banyak kan gebi sembarangan urung cid.
Empat yang nak jelas. Dan adapun makna la ilaha illallah dengan murakab nafi dan isbat. Makna la ilaha illallah yang tersusun daripada nafi dan isbat. Wate takul itu la ilaha illallah, la itu nafi. Jangan depu. Makna nafi tapi hana. La ilaha berarti hana Tuhan. Illallah yang ke isbat. Illa ada istisna. Adat pengecualian. Mana kalau kita pegang hana Tuhan kecuali Allah. Kecuali Allah itu yang gekun dengan isbat. Maka di saat lagi tanya, kita berzikir kepada Allah Ta'ala benar nafi dan benar isbat. Nak mafhum? Mengesah lagi tanya, tak nafi. Berditamang oleh segeluh afrad mandum-mandum. Segala tak isbat. Ada tak kena tanya, la ilaha, hana Tuhan. Yang tak terkedi lagi tanya yang bahawa ubena Tuhan tak terkedi. Nampak ubena Tuhan tak terkedi? Karena ngesah tak pengecualian. Berarti baik itu hansah tak putubit atau hana yang hana. Kita cara tak nak putubit. Nampak yang hana tak putubit. Karena Tuhan yang betul-betul Tuhan kan sira Allah Ta'ala. Lain kan Tuhan. Maka tak terkedi dia kata pegah. Lain itanya Tuhan tak terkedi. Keput tak terkedi lain itu Tuhan. Ngesah tak putubit Allah. Karena undang-undang daripada petubit yang tacak daripada yang umum. Mufhum? Segala illa munawai berumum wilayah. Karena undang-undang pengecualian. Karena ayat gekun dengan pengecualian ikhraju syai'in laulahu la dakhala fil kalam. Mengeluarkan sesuatu. Jikalau tidak dia keluarkan, sungguh masuk ia dalam kalam. Menyahana terpetubi Allah, sungguh masuk ia dalam kata-kata ilahun menang. Maka kita petubit tu illallah. Berarti yang tubit daripada kata-kata ilahun. Nampak? Orang yang pegang arti la ilaha illallah, tiada Tuhan yang layak sembah selain Allah. Inyan arti. Arti betul. Hanya salah. Tiada Tuhan yang layak disembah selain Allah. Arti la ma'bud. La ma'budah bil haqqin illallah. Karena tiada Tuhan yang ma'bud, yang disembah yang betul-betul kecuali Allah. Karena yang lain yang disembahnya hanya betul. Yang nak betul tak Allah Ta'ala. Makanya cara tanya, tanit lagi tanya, tacak makna la ilallah na pada buah makna menurut tingkatan makam katanya. Ada orang zikirnya itu meniat iaitu makna tiada zat yang wajib wujud kecuali zat Allah Ta'ala. Ini kan baca itu makna daripada la ilaha illallah juga. Pakan yang gaya makna. Karena wujud katanya kekerahan wujud. Karena wujud yang hakiki, nak ke wujudnya Allah Ta'ala. Wujud katanya wujudnya cilaka. Kenapa wujud cilaka? Karena kullu syai'in halikun illa wajha. Tiap-tiap sesuatu itu akan hancur dan binasa kecuali zatnya Allah Ta'ala. Berarti kekerahan wujudnya bak makna hana wujud. Maka makna la ilaha illallah je mana hana zat yang wajib wujud kecuali zatnya Allah Ta'ala. Berarti wujud dia kira hana wujud. Hana salah cik. Yang dikira hana wujud katanya bak syariat. Syariat. Ubah hakikat. Itu syariat hakikat. Kerana yang hakikat wujudnya kan Allah Ta'ala yang Ini yang perasaan bunuh tak tubi diberi Tuhan
Hukum yang dapat yang termasuk Tuhan Allah. Hana. Mengingatnya ada tubik ada benar kasat. Yang ada perayaan. Undang-undang daripada mustasna. Ada perayaan. Nyan hansah tak petubik mandum. Nah puan sah tak petubik mandum. Kata-kata yang ada perayaan mana. Tak mandum tak petubik hansah. Tak penafi mandum wilayah. Ya, ada tak penafi mandum. Yang ke kalimat Allah yang hanaji tak penafi. Bahkan kalimat Allah hanya tak penafi karena mereka tak penafi kibancara tak tersebut. Mufaham? Tak pegahnya hana Allah Allah hana. Mereka tak pegah hana Allah Allah kibancara tak pegah na. Yang ke syarat ada pegah. Segalam tak betubit nyan na satu Allah yang hana tak penafi meno. Yang hana tak penafi yang ke yang sah untuk tak betubit. Saban lagi perbandingan. Sira urung kecil promo. Kalau cerekah dengan talak leh kecuali kecuali dua. Berarti ya tergeperak kecuali kan na kata-kata yang hana habis daripada bilangan daripada leh buno. Tapi mi hana kasat sapu-sapu ada berah, nyan hansah putubit atas hansah putubit, rut manhaya. Nampak? Sabar yang kita berahnya. Malamnya mandum-mandum santri doa abrar na yak beut. Yang tidak ke mandum-mandum kan hana seolah-olah yang musirapi hana yak beut. Kemudian pada nasira yang ada lang pukul laganya yang ada yang memang lek tubit terkecuali si khairun. Yang ke watel lang kun dia mana? Santri doa abrar mandum na yak beut. Padahal ya makna yang mandum ada beraje mana? Nasira yang ingin lang tubit yang nak pegah hana je mana? Mafhum? Baca-baca ilaih hana tak masalah. Po mana? Adapun makna la ilaha illallah dengan murakab. Po makna murakab tersusun nafi dan isbat. Makna la ilaha illallah nyana dilengkapi daripada nafi dan dilengkapi daripada isbat. Yaitu la mustaqniya an kulli ma siwa wa muftakiru ilahi kullu ma ada illallah. Tiada yang kaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya melainkan Allah. Hana yang kaya yang selain daripada Allah Ta'ala, melainkan yang kaya nak Allah Ta'ala. Ni yang kaya daripada tiap-tiap barang yang lainnya dan tiada berkehendak kepadanya yang lainnya melainkan Allah. Ni Allah itu berkehendak oleh tiap-tiap yang lain. Nampak? Berarti yang ke makna la ilaha illallah je mana? Nak dikandung dua buah sifat. Dah dua buah sifat mana? Sifat istiqna dan sifat iftikar. Apa makna istiqna nak pegah? Terkaya Allah Ta'ala daripada selain dan menghajat selain kepadanya Allah Ta'ala. Nuturi Tuhan? Tiada-tiada. Nuturi. Dah Tuhan. Yang nak dikandung dua buah sifat. Mihana dikandung dua buah sifat, berarti itu bukan Tuhan. Nampak mangpi. Nyawa tetap pegang Tuhan, tetap harusnya dikandung dua buah sifat, iaitu sifat istiqna dan sifat iftikar. Yang po mana istiqna? Terkaya Allah Ta'ala daripada selain, menghajat selain kepadanya Allah Ta'ala. Jadi dua buah sifatnya ni dulu jadi menyatu dalam kalimah la ilaha illallah ataupun terpisah-pisah. Dia ke bab kalimat la ilaha illallah. Ana mau pisah-pisah gitu. Ana musino itu istighna, istighna itu istighna. Kena dasar sabuh kalimat yang mana. Makanya kita cak kesimpulan lagi tanya sifat Allah Ta'ala. Yang pertama 20.
Pegang. Nyan 20 nyan ke bagi put. Dah bagi put yang pertama nafsi, yang kedua salbi, yang ketiga ma'ani, yang keempat maknawiyah. Liah ke bagi put ke bagi dua. Dah ke bagi dua, nak ke sifat istiqna dengan sifat istikar. Liah sifat istiqna dengan sifat istikar ke bagi dua, yang kepeja kepada sabah, dah sabah la ilaha illallah. Maka kita tahu mana? Yan. Bak kalimat la ilallah yan. Nah, ke dikandung dua buah sifat mana? Sifat istiqna dan sifat iftikar. Hmm. Jadi dalam dua buah berikutnya karena 50 sahnya karena nama dua buahnya Berdosa. Mesti tacok dia tanya yang wajib bagi Allah Taala 20, yang mustahil 20, yang harus sabar. Yang kita mengkenan. Karena takut yang etikal 50, yang karena yang wajib bagi Nabi, bagi Rasul put, yang mustahil put, ya harus sabar. Sekurang 40%, yang pasti kurang 50. Jumlahnya gekut etikal 50. Maka keperahnya sebelah kasau hanji tiket 50 bui meruguh kepunan kata. Artinya hanasa iman menteri kena bui tanya. yang kira yang keban. Ya kau sekurang-kurang jut yang nak peraja benar. Nian berjut tak kedua 20 nyan berserta na dalil. Sekurang-kurang dalil nak perahnya. Dah bukti na Allah Ta'ala, na Tuhan, na alamnya. Menjia ke bukti na alamnya, na. Nan tanda perah mantang kasah. Yang sekurang-kurang. Karena yang wajib data ketanya, yang bertaturi, dalil itu dalil ijmali. Hana wajib turi, dalil tafsili. Karena wajib dasar rawai tertipu dengan dua buah dalil. Dalil ijmali dengan dalil tafsili. Dalil ijmali niat untuk kura mantang halupah untuk tertolak syubhat. Mia dalil tafsili niatlah untuk tertolak syubhat. Pemakna tertolak syubhat apabila datang aliran macam-macam sanggup untuk talawan tertolak. Yang gekun dengan dalil tafsili. Menurut dalil tafsili niat fardu kifayah. Nampak? Yang fardu kifayah. Adapun menyatakan dalil ijmali mana fardu ain, maka wajib data katanya fardu ain data katanya berjut dalil ijmali. Yang wajib Menya dalil tafsili nyat fardu kifayah. Na gura-gura tanya yang tolak syubhat dia mana tanda pegah nyan kata lepas katanya. Na kedukan yang kebenar sirah nyan yang tolak syubhat mana na ke geperat dalam satu nihayah. Nah satu nihayahnya itu jarak kita ke kitab apabila datang waktu subuh. Jak dengan kaki yak mukum suput truk wolom. Maka je kita ke lebih kurang no gerugok. Jangan dapat leh mukum yang sederhana nyan wolom balik sepuk katruk lom. Kan? Benar sirau ya ke. Yang kan lepas katanya. Dan tiada ia berkehendak akan suatu yang lain. Yang lain karena ia kaya mutlak. Nah, ke Allah Ta'ala itu kaya mutlak. Kan kaya muqayyad. Mitanya kaya muqayyad. Nampak? Dan yang lainnya sekaliannya papa. Berarti yang lain daripada Allah Ta'ala yang papa. Gasian mandum. Hana yang kaya. Maka ini kalian. Oh kaya si pulan. Nah lebih kaya dalam sini. Oh nak kaya si. Nah lebih kaya dalam sini.
Yang kepakan dia pengajian karena kan kaya mutlak, kaya muqayyad. Maya kaya mutlak itu tiada perbandingan. Dan yang lain selainnya papa, maka adalah Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan 20 sifat. Pertamanya dengan 2 sifat. Dengan 2 sifat. Pertamanya istiqna'uhu an kulli ma siwah. Yakni kaya ia daripada tiap-tiap barang yang lain. Dan keduanya iftikaru kullu ma siwahu ilaihi. Yakni berkehendak kepadanya oleh tiap-tiap barang yang lain. Makanya kepada mana Allah Ta'ala itu mempunyai 2 sifat. Sifat istiqna dan sifat iftikar. Sifat istiqna terkaya Allah Ta'ala daripada tiap-tiap selainnya Allah Ta'ala. Yang kena iftikar menghajat yang lain. Tiap-tiap yang lain kepadanya Allah Ta'ala. Dan iftikar itu sifat yang dikata bagi hamba. Sifat iftikar itu sifat yang dikata oleh hamba, oleh manusia. Karena makna iftikar itu berkehendak. Berarti yang berkehendak nak ke hamba. Yang pula nak ke si hamba. Maka iftikar dia menunggu pegah nak ke sifat yang dikata bagi si hamba. Bahkan iftikarnya gekun dengan sifat yang dikata oleh si hamba. Karena makna iftikar itu berkehendak. Berlaya. Dan muftakirun an kasrihi kafihi. Itu pun sifat hambanya. Menghajat dengan kasrah. Berhajat itu pun sifat hambanya. Karena ma'budnya yang berkehendak. Dan muftakiru ilahi dengan patah kafnya mufta karu itu sifat Tuhan. Nampak? Iftikar mana ia sifat Tuhan. Karena maknanya yang berkehendak segala yang lain kepadanya yang dihajatkan. Tanya orang menghajat. Tahajat ke saw kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala gekun orang yang dihajatkan. Yang kena makna muftakir dengan muftakar. Yang beda je. Nampak? Yang tak baca dengan kasrah. Yang baca dengan kasrah, yang sifat hamba. Kasrah kaf, muftakir. Yang baca dengan patah kaf, tak baca je mustafkar. Yang sifat Tuhan. Yang kepakan, yang kedua. Karena arti muftakir, yang orang berhajat. Berarti yang berhajat tayang. Yang muftakar, yang dihajatkan. Berarti yang dihajatkan Allah Ta'ala. Menyatakan sifat baru berajak pada zat Allah lagi. Gimana? Sifat yang baru berajak pada zat Allah Ta'ala. Yang kena apa? Dasar matan. Mesti lagi yang tercok kesimpulan. Saya kena kesimpulan boleh. Tapi nya kan matan yang kena pegang. Iftakiru kullu. Mana? Masiwahu. Geplah dasar bahasa Arabnya. Makanya menurut nata baca letanya. Putar baca itu muftakir. Putar baca muftakar. Yang bahasa Arab. Yang muftakir sama dengan tayang. Yang muftakar Allah Ta'ala. Maka tiada syak lagi Allah Ta'ala dikehendaki oleh masiwallah. Berarti hana regule yang bahawa yang dikehendaki masiwallah, yang dikehendaki oleh selain daripada Allah Ta'ala, itulah Allah Ta'ala. Daripada sekalian makhluk. Tetapi adalah jatuh pula diitlakkan pada nisyan.
Ulama. Dan pada kitab dikatakan istiqna dan iftikar. Dikatakan kepada Allah dengan dihadzafkan lafaz ilaihi masiwah. Artinya dengan kadang-kadang najis dalam sebahagian kitab ulama yang dipegang sebagai dengan istiqna dan iftikar. Hana gak tamah dengan masiwallah je kullu ma adah benar. Berarti dengan kepegat yang istiqna dan iftikar nyan kamu madai. Bahkan kerana makna istiqna mana nyan sifat Allah, makna iftikar sifat makhluk. Mufhum? Ya. Dengan dihadzafkan, pemaknaan dibuangkan lafaz ilaihi masiwahu. Miano kan keperak je langsung mana lafaz masiwahu. Hana kepadai dengan istiqna dan iftikar. Utama. Sebab telah mufhum kehendaknya. Pakan gebah sebagian kitab-kitab yang mana hana gemele karena kamu mufhum. Horak mufhum dak kata-kata istiqna nya sifat Allah, iftikar itu sifat makhluk. Mereka kan bantang payang ke ni. Iftikar mana apa? Menghajat selain Allah kepada yang Allah Ta'ala. Payang. Yang istiqna terkaya Allah Ta'ala daripada selain. Dan dengan kata terkayanya kamu faham. Yang empat yang nak jelas. Dalam situ 20 contoh untuk yang disebut ikut istiqna dan iftikar. Yang tu dah jawab kan yang. Yang tu yang sifat 20 yang hota yai tamang. Nanti tajuk. Dan ma'ruf itu antara mereka manakala dikatakan iftikar itu dikehendaknya. Kamu faham makna ma'ruf itu kamu faham atau ke dengan iftikar. Pemakna iftikar mana? Berkehendak, mahajat. Mahajat iftikaru kullu masiwahu ilaihi. Artinya berhajat tiap-tiap barang selainnya kepadanya Allah Ta'ala. Berarti nyan makna langsung. Kenan ke pun faham. Faham? Karena syaik. Karena syaik. Pemakna syaik melengkapi pada lisan mereka itu. Lisan mereka itu ulama ada kekun dengan iftikar yang karena kullu masiwahu ilaih. Nampak Manjul? Yang empat yang nak jelas. Dan lagi adalah mustaqna itu sifat zat. Istiqna dia ke. Menurut istiqna ke sifat Allah Ta'ala. Kerana terkaya Allah Ta'ala daripada selain. Dan lagi adalah mustaqna itu sifat zat. Ke mustaqnanya nak ke sifat zat. Maka dinamakan pula sifat hakiki. Nak urung penan. Nah, ke sifat hakiki. Dan dinamakan muftakiru kullu masiwahu ilaih. Sifat fi'ilnya. Sifat perbuatan Allah Ta'ala. Muftakiru kullu masiwahu ilaihi. Menghajat tiap-tiap barang selainnya Allah Ta'ala kepada yang Ta'ala. Yang kepada sifat af'al. Nampak? Kerana dia menghajat kepada Allah Ta'ala. Berarti beri pulang dan melakar kepada Allah Ta'ala. Pulang kepada Allah Ta'ala. Maka Allah Ta'ala membuatnya. Melaksanakan. Membikin. Beri daripada yang sifat af'al. Pekerjaan Allah Ta'ala. Dan dinamakan sifat sabi. Sabi. Maka makna sifat zat. Ini sifat yang berdiri pada zatnya Allah Ta'ala. Menukar kepenan, mustaqna itu sifat zat.
Pua makna sifat zat. Nah, sebuah sifat yang idang pada zatnya Allah Ta'ala. Nampak? Dan makna sifat fi'il. Mana kena pegah je? Dia pernah dengan sifat fi'il. Buat. Dan sifat sabi itu sifat yang berdiri pada zat yang lainnya. Berarti sifat yang idang pada zat yang lain daripada zatnya. Maka makna ilahun. Makna tuman ilahun. Maka makna ilahun Tuhan. Ilahun itu bahasa Arab. Ingat apa halai? Ilahun bahasa Arab. Arti ilahun Tuhan. Makna Tuhan. Tiap-tiap yang disembah. Ya, tak apa. Makanya nak kalian. Siauleng. Ismah patung. Nak kuntuk patungnya Tuhan. Nak urang disemah bak kaya, nekun tu bak kaya yang Tuhan. Nak urang isemah mataurau, nekun bak kaya yang benar ke mataurau yang Tuhan. Ngende pula ilahun itu bahasa Arab artinya Tuhan. Apa makna Tuhan? Tiap-tiap yang disembah. Jadi nah yang tu nanti Tuhannya sebagai pencipta, bukan mencipta, sebagai pencipta. Gimana? Tuhan itu sebagai pencipta. Pencipta. Yang ke betul. Yang ke bukan akan menciptakan tiap-tiap yang sembah. Tuhan yang ke tukang pejut. Dan madlulnya zat yang bersifat dengan segala sifat kamalat. Madlul. Yang tukang itunya oleh sifat yang ke madlul. Madlul daripada ilahun mana? Madlul daripada Tuhan mana? Nah, ke sifat yang zat-zat yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Faham? Berarti dia kata pegah lah kitanya. Sabah zat yang bersifat dengan sifat kesempurnaan, itulah madlul daripada Tuhan. Faham? Maka diitlakkan pada mustaqna. Maka dipakai tu kerana zat yang bersifat dengan sifat kesempurnaan mana, diitlakkan dipakaikan pada makna mustaqna, terkaya je mana. Maka sifat yang kesempurnaan je mana, zat yang kesempurnaan mana, nyaku terkaya daripada si lain. Atau ma'bud yang disembah. Bahkan yang disembah karena dia itu mempunyai sifat kamalat, kesempurnaan. Maka makna mustaqna itu zat yang bersifat dengan kaya. Kerana miatira boya kan mustaqna itu kan terkaya. Berarti yang sifat Allah benar benar. Maka makna mustaqna itu zat yang bersifat dengan kaya. Dan makna ma'bud itu zat yang bersifat dengan disembah orang. Maka dia tenebuh makna kadang-kadang kena bagaimana la ilaha illallah je mana. Tiada Tuhan yang ma'bud bil haq terkecuali Allah. Hanya Tuhan yang ma'bud bil haq yang disembah betul-betul kecuali Allah. Kena kecok makna daripada nyo mandu menoi makna daripada la ilaha illallah menoi geplah hinan meskipun dan sifat istiqna dengan sifat iftikar horat itu bitnya rat kata-kata istiqna dengan iftikar. Nyampat ya namfum yang kayo nan dia takun.
jentuk hetat pada fikir. Ya punah nak tayang. Berarti di balik asli tiada Tuhan yang baik, yang layak disembah melainkan Allah, benar sebut istighna dan istighfar ya. Ya ke si kando. Kembali. Karena istighna dengan iftikar. Berarti hana memada untuk danit tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah mudah murid. Yang ke nyan kena ke bagi tahu bidang kerja mana bagi tahu nyan yang nan takkan jangkau nan tanit. Berarti yang nak dia kau nak mudah gitu. Dia lagi istibat kan. Gimana? Istibat kecuali arti kan yang tabur kan lain yang madu dari Allah ya. Tabur kan. Yang nak tapi yang tabur. Yang tiga je Allah. Ya. Istibat yang kecuali. Ke mana? Karenanya harus dilakukan oleh nafi. Lihat tak nafi baru tak isbat. Dia menolak. Yang kian. Yang kalian lihat kita kun la ilaha je mana? Yang nafi. Illallah isbat. Maka dia berkata mana? Di saat lagi tanya takun itu tamzikir itu la ilaha illallah nyan benar menunggu pergahayan tersusun murakab menunggu pergah. Murakab daripada nafi dan isbat. Dah yang je ke nafi tak ulang tiga tak. Nah ke nyan la ilaha illallah yang ka isbat. Ya. Yang tak faham berarti kan selain Allah jadi. Ya. Yang urang yang Tuhan yang selain Allah ni nak pada datu dia atau pihak nak tak perlu. Jit hanat pelaturi maka ye lo peraja mana ngesah lagi tanya nyan ta petubit mana ngesah ta isbat je mana ngesah ta pegat illa pengecualian harus ditamang karena syarat daripada istisna harus kita keluarkan daripada tempat yang lebih besar. Kenapa tempat lebih besar? Yang kita berapa mana? Menyata pegah Allah tahu ba ilahun Allah. Berarti sama dengan hana Allah kecuali Allah. Hana Allah kecuali Allah. Kan menanjik surah. Makanya roh Tuhan Allah dan kan Tuhan Allah. Makanya yang kan Tuhan Allah ditakdir Tuhan juga. Ditakdir. Hana. Sebab hana kira yang kan Allah hana kira sebab cuma ditakdirna kepu ditakdirna ngesah tak petubit. Menhansa sebab hansa yang tidak ke mana? Hana Allah kecuali Allah, hana Allah kecuali Allah. Nya mi hana tak takdir Tuhan-Tuhan yang lain. Jadi ngesah mana tak petubit tu kecuali Allah sama tak takdir Tuhan itu banyak. Seolah-olah roh Tuhan-Tuhan Allah kena. Cuma Tuhan Allah itu tidak kita nafikan. Ate takun hana, nyen hana roh takun hana Allah. Hana Tuhan seolah-olah hana Tuhan lain kecuali Allah seolah-olah menan. Cuma yang kena makai dalam gaya mana? Syarat daripada istisna nyen tegalam tak trok ba ada istisna benar tanian. Kan ni kenyan maka kita bukan urung kun la ilaha illallah jut cuma itu zikir lisan tidak zikir hati tidak zikir jawareh. Berarti yang zikir lisan hanya merupa ampun dosa kecil 50%. Ya ke kadang-kadang minta tepuk tagi makna je mana? Hanya merupa boleh. Hana. Berarti sia-sia. Ke sia-sia han sia-sia karena ada nama perkataan baik yang teokun nyen tetap hana itu mana sia-sia. Cuma hana sempurna fahla. Sempurna pahala. Kena rat. Di kiban hukum tu benar tani guna. Benar tani kiban hukum. Hai benar tadi benar ada kata la ilaha illallah kan itu kalau kita meratib punah kenya bahasa kita yang la ilaha illallah la ilaha illallah itu mata seso kero tu la ilaha illallah yang poh le jamu tayang cok jamu kumpul le kita yang tahu kan nya arti je pun apa karena tayangnya handa terpupu makna yang tengokun dia mana maka je ngatna dengan zikir lisan apa zikir jawareh zikir hati kita nya bertepu makna yang dikandung hana terdepu makna yang dikandung nafala
Cuma hanya sempurna saja. Kaya ilaih napu. Wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli ala